Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauwan. Gasas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aday ta, natapala kung day ta sugat mo iti pinitpit ko abulo nga makaagas. Alay ko, nagsakit. Naramaw lang day ta sugat mo. Nalaka nga aglunit day ta. Mabit lang Oh, adto iti panyok. Pagpunas mo iti dara di tatakyag mo. Itid mo kanyak ti panyong. Wen Sige, usaramlat ta. Agyaman na ka. Aguray ka. Apay nga da ka dito'y kabatuan. Apay nasugatan ka. Agpagdapag na aklaan. Ngam adagaya mang sursurot kanyak atalo alalaki. Kinikilan tak. Ngam jak ida inikan. Iso din ang randak. Nagtarayak aging ka nakadanonak nito eh. Kat nailum mga kita. Nakaalam nga ro dita sugat mo. Idi na igalisak. Naitama to'y takyag ko itinatira da bato. Kat, ayon lagi ti mangkamkamat kan ka. Awan mo't makita ka tatawi ti aglawlaw. Tsaka mo, nagsublida siguro, hindi saan ko na makita. Kayat mo ka dita itulod kay Jabalayo? Saanan? Ngam sa anak pa'y nga gawid. Amangan na agdadag iti lalaki iti dalan anang dangran kanyak. Sige, umay ka nga ron. Mapantay ti dayja abanda. Mayat ijay. Nalingad. Ijay tangag sarsarita. Oh, anya ti ba ko nandito ya banda? Saan ka diya nagmayat dito eh? Well, anya itayan tinagan mo. Siyak ni Katrina. Sika, anya tinagan mo? Jerome, Madlaw abak nang ka Ngamin. Kaslang inginaan ti kawas mo. Kawas ti baknang. well, baknang kami, Katrina. Isumat lagayam adakas ti panggap kan kadagiti ko na malalaki. Amang ano kaya't da ka kidnapan? Kat ipasakada ka iti milyon. Ha? Oh, saan kit din? Nalabi na kasta. Ayan ti balayo? Iti asidag ti sentro. Ha? Nagadayo matgayam. Apay nga minanakadanon ka dito eh. Nasemak nagpaspasyar no kastangawan klasek. Aging ka nakadano naklito eh. Inton maminsan, agayab ka iti kaduam. Saan ka ngagmaymaysa? Sa balit ipagasman nag iti gagayam ko, ta agbisyo. Naimpag nga rod, ta saan ka kaskadakwada? Well, ngamin, istrikto na di papa. Kanayon nakabilbilinan iti si bibiyag pa eh. Nukasta, pimusa yan ti amam? Well, damamakan lolo lang ti kadkadwa ki balay. Kastamat na iti katulong. Sika, baknang kayo kadimat? Nakurapay lang ti adda ka bibiyag ko, Jerome. Pimusay matantay dinanang ko. Kapo iti disgrasya. Kat inasawan ni papa ti kabit na nga adda anak na. Idi kwan, pimusay ni papa gapo iti sakit. Isu nga ulila akon iti inakan ama. Kastagaya. Kat siyak ti pinagbalinda na katulong ije balay. Siyak ti katulong da. Siyak ti aglaba, agluto. Kan amin na trabaho ije balay. Kaasi ka mat no kasta. Apay adi ka pumanaw. Kasanon ti balay mi. Balay da mamakin papaday jay. Kastamat ng ti dagami. Itulok ko ka di atagi ko ang amin yan ti Gloria. Kasano ka nga rodan? Kaasi ka lang di balayo. Nairwama kon. Katong kastadya kon kabalan ti panangululpit da kanyak. Umayak dito eh. Kat dito'y ko nga isangit ti sakit tinakam ko.
Kasi kamat gayam, Katrina. Kabailak da ito'y. Syakpay. Napigsa aklat ta. Amin at trabaho, kan amin aranggas da kanya, kabailak. Katrina, Ne? Naibayag ta na nagsarsarita. Ala, umay kan. Itulod ka nga agawin. Narigat no agmay-may saka. Mapanta pa iti pagagasan. Ta ipaagas ta day ta sugat mo. sige. Kat agyaman ak. Angam, agkita tanto manan dito kabatuan. Nena, sa di naman nanti ayan di anak mo. Ahapay ka di adyak nakita itangal daw. Kunanamot ang mapanlaagpag na papa. Day jay nga anak mo. Naasam nga agpaspasyar. Bayan nyo latan, papa. Ti importante, awan dakas ngar aramidan na. Intun sumangpet. Ibaga, takasarita. Uwan, papa. Embes nga agripaso iti leksyon na. Ngam agbulbulakbol maten. Papa, Naskan nga igad na ti agadal. Nga puta iso tinamnamaek amang imaton iti negosyo. Apaman amalpas nga agadal. uwan, papa. Amo na dayta. Namnamaan nyo ang makalpas iti panagadal na. Ta saan mo't ang managbarkada ni Jerome. Dayta laeng, tanaesem nga agpaspasyal. Nay ko, auntie. Nagsakit ditong payo. Sa dino tinapnapanam. Imbagak mo't nga aglabaka. Ngamnapnapanam, ha? Kwa, adala intulod ko agayam, auntie. Intulod ko ije sentro. Ngamin, amang ano dakas ti mapasamak kan kwa na. Sino dayta? Ni Jerome, auntie. Lalaki gayam. No kasta, garangganjang kagayaman. Kayat mo ti makiasawa? O sige, ibagam laeng, ta itamot laeng. Pumanaw kan dito'y balay. Saan, auntie? Ha! O sige, ingkaglaba. Tanagado ti naornong alalabaam. Wan, auntie. Ha! Katkas dosam, tanagsokir ka kanyak. Saan ka amangan aging gainton rabi eh? Maawatam, ha? Wan, auntie. Naulpita talaga ni Auntie Gloria. Sipud pimusay day di papa. Amin akayat na. Pasapul nga ramidag adagos. Sa anak kano amang mangan aging gainton rabi eh. Kasta ka na yung tiar aramidan na kanya. Ngamsa na bale, nabsugak pa'y mat. Ngamin, nangan kami ka ni Jerome iti restaurant. Kalpasan anapan mi impaagas ti sugat iti takyag na. Anong kumulong lang? Ha? Sheila? Atoy! Ilabam dagita akawas ko. Sige. Saya ito malaban, ha? Kayak ko na bang dagiti kawas ko? Isungay kam iti fabric conditioner. Uwan, Sheila. Saan ka nga ginina na? Aglabakan! Rumbang kumaanapan kayo adagos iti presinto ti pulis. Taim pa kaamuyo tinapasamakan ka. Saanan, mama? Amangan no adda-adakas ti aramidan da kanya. Ngam saan ang mabalin ti kastoy nga inaramid dakan ka? Agan an nadakto ninton maminsan, mama. Kat kidawag adiyon ibagbagaray ti ni lolo. Tapno awaran parikot. Ngam anak. Amok anak adon tumanan a sermon na. Ala, si katimakaam mo. Ngam pangaasim. Saan kan apo manasyar? Gaputa day tati pakaisagmakam. Jerome, apay day ti panyo na inayon iti kawas mo alinabaan ni Nana Inday. Ha? Igyo kanyak, mama. Adtoy. Agyaman anak. Naimbag ta saan ng basuran ni Nana Inday dayto eh. Panyo ti babae day ta. Nabordaan iti nagan a Katrina. Wen, mama. Isublik to dayto kenkwana. Iso ka di ti babae ako nam anang tulong kan ka. Wen, ma. Isublik to dayto apanyo into nagkita kami. Sige, kan kayat ko amaam-am mo. Into nagkita kayo, ipasyar mo di ti balay, taikak iti gungguna, ta tinulungan na ka. Wen, mama. Kan pangaasim, ta saan kan nga umadadayupay. Kita man, dandani kan na isagmak.
Wan, mama. Mama, kumusta ti grocery? Amangan numaluglugin. Kat saan tayo na mapagnumaran kada papa? Di kagdanag, anak. Saan na malugi ti grocery? Ngamin, nalaing ni papam anang italkag. Nalaing iti negosyo ni papam. Impaglakit din tada ni papa. Wan, sipot pimusay day di ama ni Katrina. Nagsinubyan kamin kan ni papam. Kat ison ti dinutukak amang imaton iti grocery anapanawan ti ama ni Katrina. Kat kaano tangarod nga agawid iti balay ni papa? Inton awan klase manag. Oray ijaytan ang maturog. Sige mama, kailiw ko matan ni papa. Hoy, Katrina. Adda papanan mi ka ni Sheila. Kat sika, agyan ka dito balay. Kat jak kayat amapan kay jay grocery. Maawa ta? Wan, auntie. Iti ka nito ang maamuak anapan kay jay grocery. Kat nagkidaw ka manin ijay iti kwarta. Makaraman ka manin kanyak. Hoy, Katrina, labaam dagiti na urnong akawas ko. Agraman dagiti ulas kan ap-ap ti kama. Sukatamatan dagiti kurtina. Agdalos kamot ijay seled ko, Katrina. Labaam amin nga ulas kan ap-ap ti kamak. Wan, auntie. Kaya't ko nga inton sumangpat kami, nakadaldalos launay to'y balay. Matungpal, Auntie Gloria. Gundaway ko day tuya na pumana. Pumana waklangan dito'y balay. Padasak ti makigasang gasat iti sabali a lugar. Parang agbalegi ak. Kat agsubli ak to dito'y balay. Tapapanawak dagiti agina. Awan karbangan da dito'y balay. Agraman ti negosyo day di papakan mama. Isudan ti agnomnomar. Inakwan. Awan kwartak. Ngam makamo ditan. Basta pumanawak dito'y. Oh, at titin sa ganami ka ni tita na Amerianda. Lolo Cosme. Naimas na ita. Agyaman na at Felina. Nasaya at met ay malatiw ka dito'y balay. Awan ngamin araramidak di tabalay, Lolo. Iso nalagip ko ti umalatiw. Makisarsarita ko maka ni Jerome. Ngam, saan pa arimwar dita silid na? Ang gusto ka kadi, ti apo ko? Kwa? Wen, Lolo? Gusto akan kwa na? Nagasa ti apo ko. Ta gusto ka kan kuana. Ngamin, napintas ka. Kanbak nang kayo matlaeng, akas ka na kami. No kasta. Kaya't nakapara iti apo ko yo, Lolo? Una, inton adanan anay ngay dadyo. Kayat ko, ada kayon to ti agasawa. Talaga, Lolo? Wen, ibagat to ka ni Jerome. Asaan nga agaram iti sabali. Tada kayon to ti agkalaysa. Inururay ka arumar iti silad mo, Jerome. Apay, Felina. Anya ti bagam? Kwa? Awan magkiti? Ngam kayat ko lang ti makisarsarita kan ka. Awan gayam, insaganaan ka iti meriendam di ta kusina yo. Anya? Umay ka, mapanta di ta kusina yo. Ingkag merienda. Ni mamam ti lang isuro kanya, no anya ti paboritom a merienda. Kat siya kon ti nang isagana. Apay nga da ka manan diti balay mi. Wen takayat ka kasarsarita. O sige, inumam day ta fruit juice. Agyaman na. Ay, wen gayam. Manipod inton bigat. Agkuyog tan amapan ija pagadalan, ha? Naskan ka di dayta? Wen kasta ti kunan ni Lolo Cosme. Agkuy-kuyog ta kano, no mapantay ija pagadalan. Sige. Okay, awan nga rod parikot. Jerome, napintas ni Felina. Kadbak nang dapay. Nasaya ato ti pagbanagam, no isunto ti asawaem.
Unay kayon, lolo. Ubingak pa yung gamday takit din ti bagbagayo kanyak. Intunan anayan ti tawon niyo. Kayat ko nga isunto ti ikalaysa. Anya? Nagsarita kami iti ama ni Felina. Intun makagraduar kayo iti college. Agkalaysa kayon. Ni, apay akas ta, lolo. Napintas ni Felina kunak manen na po. Kaya nasingpat man. Saan ko mat nga ayatan ni Felina? Masursurong to nga ayaten. Gaputa nasingpat abalasang. Saan kan nga agsukir iti kayat ko? Mas nasaysaya at tutibiyag mo, no iso ti maasawam. Gaputa baknang da. Ni Felina ti agtawid iti kinabaknang da. Kat si Kamat ti agtawid iti kinabaknang tayo. Kat no pagtipunan niyo, dagiti kinabaknang tayo. Ad-addan nga umado. Lolo? Pagsayaatan niyo adu akan ni Felina, ti kayat niya mapasamak, Jerome. Nay, balasang ko. Apay akas lama di tiriknam. Intugaw mo matan dito'y igit ti kalsada. Nasakit ti ulok. Kan mabisinak unay, tata. Anya, nay apay ngay. Sa tino tinagapuam. Tata, mabisinak. Ala, mabitlaeng. Tay nakgumatang iti kanam. Ay na, talaga mabisin ka balasang ko. Naibos mo ti ginatang ko akanam. Agyaman nak, tata. Anya tinagan mo. Katrina, tata. Sakmat ni tatang amagno. Sa dino ti pagturungam, tadaimet mo abag. Nagtalawak iti balay mi, tata. Kayat ko ti sumrek iti trabaho. Takayat ko ti agurnong para iti arapaap ko iti biyag. Adara pa mo balasang ko? Uwan, tata. Iso kayat ko ti makitagkad tapno makaurnungak. Kayat ko asublian ti inagaw da negosyo mi. Inagaw ti agsyuman kanyak. Kat isudan iti anak na, kan ti ama ti anak na ti agnomnomar. Pulos adidak ikan. Ay nagtakas dan. Nagbalinak ababaunan. Kat awan na pulos itadda kanyak akwarta. Magmag na ak ama pa ni Jay pagadalan. Idinto ani Sheila kat nawadwad ti kwarta na iti inaldaw. Ay una yan. Mala, umay ka balasang ko. Sumurot ka kanyak. Tata? Sumurot ka kanyak. Tawan dakas ang mapasamak din ka, basang. Sumurot nga ta ni Katrina iti lakay. Anya ti agururay agasat para kankwana. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas rimwar ti aginaad da Gloria kan Sheila kat binilinda ni Katrina nga aglaba iti murangda ngam iti daytamot lang nga aldaw. Nagtalaw daytoy nga oray awan pulos kwartana. Nakadanon iti sentro ti ili. Kat kastaunay abannog kan bisin na. Gapo tanagnag na. At dalakay anangtad kan kuana iti makan. Kat inalukoy na asumurot kan kuana. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Sumurot kan kanyak, balasang ko. Tamang anuan niya pa iti mapasamak kan ka dito'y sentro. Tata? Umay kan, sumurot kan kanyak. Ngam inta pa'y makitsenda, sakbay nga agawid ta. Uwan, tata. Sumurot ang kada kayo.
Sige. Akinanata pa ay. Tagluto tanto iti kanin ta, apok, ha? Wen tata. Apong, kunamlatan kanyak, talakaya kon. Sige, apong. Asino ti kadwayo dito'y balayo, apong? Sisak laeng ti agnanaed ditoy. Gaputa adda dagiti anak ko iti adayaw. Sarong karandak matsag paminsan. Ken kanayon dakmatkit di apawitan iti kwarta nga uray agpinpinsyonak. Rumbang nga adda kadwayo, talakay kayon, apong. Adda tay karuba di ta abalasang. Nga ayabak ko mga agnaid dito'y balay ko. Tapno adda kad kadwak. Ang madda ka matain. Iso asi kalaangin ah. Wen, apong. Ket agyaman ak unay. Nulakay tamakaanos ka dito'y balay ko. Nawaya ka latangag na dito'y aging kay kayat mo, Katrina. Agyaman ak manan, apong. Ti awanan ba in ije a Katrina? Sa dino tinapanan na. Wanarod, mama. Saan mo ta naglaba? Sapay nagado dagiti kawas ko alabaan na kuma. Urayan tangag subli, tapagi karwak man. Makaraman manin kanyak dayjay adang nga. Uray siyak, mama. Ipungot ko apama na sumangpot. Nasukir dayjay a babae. Anya nga tanong pagtalawan talangan dito'y balay, mama. Total, si kamot tanti aking balay dito'y. Paingkalay sana ka idi ti amana. Sheila, saan ang mabalin? Marigatan talakit di dito'y balay. Asino ti agluto no pagtalawam? Ti aglaba iti kawasta. Sa bagay. Iso ti babaunan ta ditoy. Libre pa'y. Santa atang danan. O sige, mama. Maawatak. Iso pa'y atang danan no mangalata iti katulong. Wan, mama. Saan tangaruda na pagtalawan ni Katrina? Tatong palbiag na nga agserbi kadata. Rumarak, inaksarong ni Katrina. Ken isublik ti panyo na, mama. Asino ti kadwam? Siyak lang, mama. Ngem, amangan no makasalaw ka manan iti dakas a tao. Saan mo't siguro? Ngem anak, amangan no anya manan ti mapasamak kan ka ijay. Di kay agtanag, mama. Awan dakas ang mapasamak kanyak. Agan nadak. Amangan no sa pulen na ka ni Felina. Anya nga tano, isurot mo laangan. Saan, mama? Ken masurunak ka ni Felina. Kanayon na sumursurot kanyak. Agayat kakadikan kwa na? Saan? Saan ko nga ay ayatan ni Felina? Iso lang ti gusto kanyak, mama. Oh, ada ka mo at Felina. Anya day taigam mo? Merienda, tita. Idisok dito lamisaan. Impalutok iti katulong mi. Umay kayo para manan. Patya ka magustuhan nyo. Bilo-bilo, tita. Naimas day ta. Kan paborito pay. Ayan ni Jerome, tita. Rimwar, adala ka no sa rungkaran na agayem na. Apay adinak insurot. Apay asaan ang nagpakada kanya. Ha? Naskan ka din nagpakadakan ka? Wen tita. Ngamin, syakton ti agbalin nga asawa na. Ngarod, nasken nga agpakada kanyak no adda papanan na. Anya? Husto tita. Saan ka di? Rumba nga agpakada kanyak ni Jerome. Kwa. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso nga awan anyaman na. No saan nga agpakadakan ka? Ay, saan, tita? Tikayat ko, agpakada kanyak. Ura iji pagadalan. Tikayat ko, da kami latatag kuyog. Diyak kaya ta makikuyog iti sa bali a babae. Siyak laeng. Nagkinaawatan kayo ka din, iti anak ko. Wan, tita. Ay, ayatanak ni Jerome. Kat ay, ayatak man. Lolo, apay akas dyan ni Jerome. Saan ang nagpakada kanya? Ha? Saan ang nagpakada kan ka?
Ne, apay, napananaya. Adda ka no sinarungkaran na agayam na. Ne, apay nga asan ang nagpakadakan ka. Amangan mat no babae, di sinarungkaran na agayam na, lolo. Babae? Wan, lolo. Saan na mabalin? Diyak kayat nga adda sa bali akadakat na babae. Siyak kumalaang, lolo. Wala po. Si Kalaeng. Siyak ti agbaling nga asawa na. Inton madanon ti aldaw. Iso anaskan asyak lang ti kakuyog na iti sadino man napapanan na. Husto ka di, lolo? Wen, Felina, apo. Husto ka. Sino day ti lalaki ang masabat ko? Kasla itala ang makitak dito ya. Miss, mabalin ka dito ang damag. Anya day jay? Anda ka diyam amom ngagnagan iti Katrina Monteverde? Ha? Ni Katrina? Wan, kayat ko la asarong karan. Aguray ka. Asino ka kadi? Kan apay asap sa pulam ni Katrina. Siyak ni Jerome. Agpagayam kami ka ni Katrina. Kayat ko la asarong karan. Kan kayat ko nga awisin ni Jabalay, ta kayat ni mama ama kita. Apay kayat na makita. Kayat nga kan ni mama iti sagot. Gapo iti panang tulong na hindi kanyak. Kasta? Anya sagot ti itad na ka ni Katrina? Ika na iti basit lagatad. Kayat na mismo ani Katrina ti pangyawatan na. Kasta ka di? Kinapudno na. Nagtalaw ni Katrina. Kat saan mi nga mo, no sa dino tinagturungan na. Ha? Umay ka, mapantay di balay. Tayam amo ka ni mama. Ado ti ibagamikan ka, maipapan ka ni Katrina. Wan, Jerome. Daytat kinapudno maipapan ka ni Katrina. Di mo laam mo. Ngam talaga nga agtatakaw daychay. Ha, takawan na dagiti kakaruba dito eh. Mangibaba inday jay a babae. Iso ka na yun nga utan ni mama. Dusaan na pay, ngam kaskas ding agtakaw lata. May titad mo ti amin na kayat na. Kasta ka di? Nagtalaw di ti balay. Kat tinakaw na amin na kwarta ni mama. Agraman alahas na. Saan ka di, mama? Ha? Wan. Podno ti kuna ni Sheila. Kasla anghel ti rupa na. Ngam anghel jablong at gayam. Sige nga ron. Agpakada akon. Tangay awan mo't gayam ni Katrina. Kuha. No pa'y awan ni Katrina. Kaya't kung agbalinta nga agpagayam, Jerome. Ha? Mabalin ka di? Ay, uwan. Awan mo't dakas na. No kasta. Mabalin ka di nga isurot na kijabalayo. Ha? O sige. Okay. Urayan na nga ron tagrubwatak, Jerome. Naasikasom ka din, ti pa nag-transfer mo iti pagadalan, Katrina? Wan apong. Nalpasan. Kat may tuloy kumatlaan ti agadal. Sayang may no agsardeng ka. Wan nga rod apong. Sana bale, agawatak iti lalabaan. Isupay ti sweldok nga igatang ko iti kasapulan ta. Ala, kwartam latan apo. Sana bali ta damot pensyon ko. Ken agipaw-paw itdagiti anak ko iti kwarta. Apong? Basta ikaid mo ti agadal apo. Tapno makaturpos ka. Abay, Jerome. Asino di babae nga insangpat mo di ti balayo? May sa pagayam. Sana mabalinti kas tangar aramidam. Mangisangpat kakit din iti babae di ti balayo? Ha? Ne, kasla asawa nakmutan iti kasta pa nagsasaom Felina. Talagamat. Agbalinak ton nga asawam. Iso akas la agasawatan. Mabalin ka di, umadayo ka kanyak. Ala, agawid kan. Saan ang mabalin? Dituyak pa'y balayo. Saan ka akayat? Iso asardingan nakon. Lolo,
ka ni Jerome. Saan nagkanwa kayat nga agbalin nga asawa na? Anya? Ne. Apay akas ta timbagan. Adda nga mintay sa nga ili na idikalman a babae. Day jay samat ti kayat na. Saan na mabalin? Ay, ayatak ni Jerome, lolo. Agkalay sa kami kumaitan. Saan na mabalin na po? Ubing kayo pa'y. Naimbag tulaangan. Intun makalpas kayo niti panagadalyo. Agkalay sa kami itan, lolo. Ibagak kada papakan, mama. Ubing kayo pa'y, apo. No kasta, dituyak nga rudan balay yung nga agnaad, lolo. Oo, sige. At dapat bakante asilid dito eh. Ijayan ti silid mo. Agyaman na, lolo. Nagdadakas na iti istorya ni Sheila. May papan ka ni Katrina, anak. Wen, mama. Ngam nakadkadlaw nga agul-ulbud dalang. Nasaya at atao ni Katrina. No nagtalaw ni Katrina, sa dinuwarot ti ayan na ita. Saan na kanumat nga mo, mama? Sayang, no kumata amo na dito'y balay, dito'y latakuman nga imay. Jakmat ngamin na ibagakin ko anat ti address ko. Kan saan mat ngamin na nagdamdamag. Tati saritaan mi. Agkita kami manan iji kabatuan anagam amuan mi. Sa dino nga ruden, tinagturungan na. Saan da ka nga mo, mama? Sapay ko matagkita kaming tupay. No kumata amo ta tinagturungan na, sukunan ta kuma, kat dito'y balay nga agnaan. Anya ti kayat asawan na ita amaleta, Felina. Napan ko inala dagiti kawas ko di tabalay. Ngamin, dito yakon balay yung nga agnaad. Anya? Apay nga agnad ka ditoy. Kat nagasidag na ita balayo. Basta dito yakon balay yung nga agnaad, Jerome. Takasta ti ko na ni Lolo. Ala, Felina. Ipan mo ti maletam iti bakante asilid. Sige, Jerome. Ingka isurukan ko na ti bakante asilid. Lolo? Siyak ti masurot. Kat dito yan balay ang agnaad ni Felina. Ngam, Lolo. Saya atam ti panakilangan mo kan ni Felina, Jerome. Diyak kayat, asaktam ti riknana. Oh, makitam? Kaya't nakatalaga ni Lolo, aparakan ka. Iso ako nana, adito yakon balay yung nga agnaad. No siyak ti masurot. Jak kayat nga agnad ka ditoy. Uray, anya ti bagbagam? Agnaad, dito balay yung. Nagpintas mo't tanday to'y siled, para kanya? Kasmat la iti siled ko, anapintas. Felina, saan ko akanunungan na nyaman tinagtultulagan nyo kani Lolo? Nalpasan titulagan da lolom, kan dagiti dadakkel ko. Nga agkalay sata, apaman ang makalpas ta, iti panagadal ta. Saan ko akanunungan da ita atulagan nyo? Basta agyana kundi ti balayo. Kat awanan maaramidam. Nagbayag asanak nga imay dito'y kabatuan. Kat sapay la ko mat, tamayra na nga umay dito'y ni Jerome. Manglimlimo ak abakat. Tapno awan makailasin kanyak dito'y. Nangruna daan ti Gloria ken Sheila. Ay, sapay la ko mata umay ni Jerome. Kayat ko makita kan makasarita. Naimbag man, ta nakapasyar ka, Jiro. Wanan ti Gloria. Takayat ko adamagan no nagawid ni Katrina. Apay, namnamaam ka di nga agawid, day, Jer? Wanan ti. Ay, jak amo no sa dino tinagturturungan na. Saan mo na sa pulan pay? No kayat mo, nilaangan Sheila ti agbali na gayam mo. Napintas mo diyan ako. Sheila! Umay ka man dito, oy! Adda ni Jiro! Saan yun nga yaban ti? Sa anak mo't lang ang makapagbayag.
Jerome, nilangan Sheila ti agbalinagayam mo. Awan magdakas na? Ante, ibagayon to kumaka ni Katrina nga umay iti balay. Kaya't ang makasarita ni mama. Nilaangan Sheila ti mapani ti balayo. Kas kasukat ni Katrina. Isulaangan ti ikan ni mamam iti gungguna. Sana mabalin nanti. Gaputan ni Katrina ti kayat ni mama ang makita. Saan ani Sheila? Napimpintas ni Sheila. Ala, ante, agpakada akon. Agsubli agtumanan inton addan ni Katrina. Jerome, Ha? kumusta ka? Anda ka matgayam dito balay mi. Sige, agpakada akon. Ay saan pa'y? Dito'y kapay balay. Agmerienda ka pa'y. Saanan? Sige, agpatuloy ako. Saan man, Jerome? Mala, agsarsarita kayo pa'y. Tainak mangisagana iti merienda. Rumarakon. Sige, itulod ka aging kay ti pagurayan iti lugan. Saanan? Kayat ko pa'y tagpasya rin di kabatuan. Kayat ko ti mapanijay. O sige, kuyugan ka. Kayat ko ti mapan ijay balay. Ngam, amangan no adda ijay ni Auntie Gloria. Amangan no niya ti aramidan na kanya. Iso nga aglayo na klat na ni Diyay sentro. Saan ako na kuyugon Sheila? Saan? Ha? Ni Jerome. Kadwa na ni Sheila. Mangliklika kadagos. Apay nagkuyog ta. Nana, mabit lang. Siyak di ayaban na. Partakag pa'y timag na. Saan ang mabalin ang makita nak ni Sheila? Madlaw nga ta ni Jerome at ibaket kat iso ni Katrina anang limlimulaeng. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas anapauluan. Gasas, dito'y drama tayo, tining masakbayan. Insurat kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agyamyaman ni Katrina. Gaputa na saya at tilakay anang tulong kankwana. Kat pinagnaad na pay daytoy iti balay na. Iti may sangal daw, napan ni Katrina ije kabatuan, asigod nga ayuyang na. Tabarang makita na ijay ni Jerome, ngam napaay daytoy. Iti dalan, nasalaw na da Jerome kan Sheila, ngam nagdardaras asimyasi iti dalan. Itagagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Dito'y tipag na ak. Apay anak kuyog da Sheila kan Jerome. Nana, mabit lang. Siyak di ayaban na. Partakag pa'y timag na. Saan ang mabalin ang makita nak ni Sheila? Mabit lang, Nana. Partakag pa'y timag na. Aglingad ako iti karuutan, no surutan nakpailaan ni Jerome. Asino day di abakat? Am-among ka di? Apay kayat mo akasarita. Saan ko nga mo? Apay nga ro da kayat mo akasarita. Sapay nagngir-ngir ti suot na. Kwa, kayat ko lang ay kaniti tulong. Tulong? Anya tulong ti pay mo kan kuana? No kwarta, itad mo la kanyakon. Imbagla kwarta. Sige, inakon. Kayat ko tiyag pag na. Kat di na kon surutan pa. Napanan. Naatap kanyak ni Jerome. Ngam sigilaan. Liklikan naglata. Ngam into nagangay. Amok nga agayat kanto mat kanya. Wan mama, agusto ka ni Jerome. Ididamok pala makita. Kat kayat ko nga isunto tiyag baling nga asawa. Uray siya, Sheila. Isuti kayat ko ang makatuluyam. Gaput ako na mabaknang. Baknang at talaga, mama. Nasaya at tibiyak mo no bilang, Sheila. Wan mama, iso apadasat tuma na sarungkaran iti balayda. Makigayamak kan kuana.
Aging nga agbalin kami ang nasingad. Saan ka makaturog amang pampanunot kada Sheila ken Jerome? Apay nga ta nagkuyog da. Agam amo damat gayam. Kaya't ko kumaama kasarita ni Jerome. Ngam saan mat amabalin. Gaputaad da ni Sheila. Sayang. Sana bale. Baliwak tumanan timapan ija kabatuan. Bareng agra na kaminton ka ni Jerome. At urog akit din. Tamasapa akpay nga agring inton bigat. Sige apong, agar mo sartayon. Tasumreg ako ni Jay pagadalan. Wen apok, nagsapa ka na nagriing. Wen apong, tadyak kayat timala daw ije pagadalan. Kahit, adda ka di mo't laeng gagayam mo iti mali sa mapagadalan. Wen apong, aduda nagbalin agagayam ko. Nasayano kasta. Ngampiliam ti pakigayam am aapok. Taadda gayam asan nasaya ti ugalay kan aramid na. Wen apong, Agsingsingpet kan agananos kalat ta apok. Tapno maragpat mo ti kayat mo aragpatay. hello miss. Asino ka? Apay nga da ka diti paraangan da Jerome. Gayam na ni Jerome. Sika, asino ka? Kapin anong ni Jerome? Siya, ti asawa na. Ha? Asawa na? Ada asawa ni Jerome? Imposible! Aguray ka. Anya ti gagaram iti asawag? Taapay nga imay ka. Kaya't kula sa rungkaran. Oh, Felina, Sheila, ada kayo mo't diti paraangan. Apay asaan kayo asumreg? Saanan, mama? Ngamin, pumanaw matla adagos ni Sheila. Ay, saan ang tinana? Saan ka pumanaw? Kaya't ko ang makita ni Jerome. Ano kasta, umay kayo, sumreg kayo. Ada ni Jerome iti silid na, inakbi it ayaban. Saanan, mama nena? Di yun ayaban ni Jerome. Pumanawan ni Sheila. Gaputawan matirombang apagsaritaan da ka ni Jerome. Apay nga awan. Iparit mo ka diti panagsarita mi ka ni Jerome? Ha? Imposible mo't nga asawa na ka? Sige, umay kayo. Umunag kayo. Wan auntie, umunaga. Nini, nagpuskulan tiro pa na? Imunagan. Ala, umay kan, Felina. Umunag ka. Agsasango kayo at talo kada Jerome. Wan, mama nena? Itamon pa'y nga inawagan nak iti mama. Kasta ti kayat ko ayawag kada kayo, manipod ita. Ala, awan parikot iti dayta. Anya ka diti bagayaan mo. Agrepripaso ak namin. Bayan pa lang day ta pa nagripason. Nanggag mo ti imbaga ni Jerome, Sheila? Agrepripaso. Iso amabalin ka di? Pumanaw kan. Awan babain mo? Uray sika, awan matlat babain mo. Ngamin, asawa ko namkit din kan kuana. Sheila, nakaumay ka man. Nakitam ka din ni Katrina. Saan pa'y? Kwa, no mabalin. Agsarita ta adudwata, Jerome. Di lang mabalin, parwaram daytoy abroha. Sikat ti rumwar. Balay kumatla daytoy. Isong asikat ti rumbang arumwar. Oh, kasano, Jerome? Rumwara ka no. Sapay ada kayat ko nga ibaga maipapan ka ni Katrina. Asino a Katrina dayta? Sige, rumar ka, Felina. Agsarita kami pa ka ni Sheila. Kinapudno na. Awan pa'y maipadamag ko, maipapan ka ni Katrina. Gaputaging gaita, saan ang nagaw-awid? Baybay amo ni Katrina. Sana bale, tada akmat. Sa dino nga rodan tayo ni Katrina. Nala,
labi ta si murutan iti lalaki. Anya? Wan, playgirl nga min day babae. Kinapudno na, agsusukot ti boyfriend na. Kat baknang alakay tay naudi a boyfriend na. Isa siguro ti si murutan na. Sa anak amamati ka dagiti ibagbagam. Apaya saan ka mamati? Kat ibagbagak ti pudno. Nasingpat ni Katrina. Agin si singpot la day jay. Pangaasim Sheila. Iti kanito ang makitam ni Katrina. Ibagam nga umay dito balay. Apay ka di akayat mo makita day jay babae. Kat addaak lang arudan. Basta kayat ko ang makita. Sige. Mabalin ka di ti makisingningad kan ka? Ha? Sarungkaran na kumamot ijay balay. Sige. No kasta, agpagayam tan? Wan. Awan parikot iti dayta. Kasino di agnagan iti Sheila, nena? Nagipulong kanyak ni Felina. Pinarwar kano ni Jerome ni Felina. Gapo iti dayjay a Sheila. Gayem ni Jerome ni Sheila, papa. Apay nga ro, da pinarwar na ni Felina. Gaputa sanda nga kinaawatan ka ni Sheila. Nasakit nga minti panagsasao ni Felina. Iso dayjay, balsan mo't ni Sheila. Ngamrumbang ani Sheila, ti pinarwar na. Saan kat ani Felina? Papa, nakadkadlaw asaan akayat ni Jerome ni Felina. Saan amabalin? Iso ti kayat kong ay kalaysana. Awanan sa bali pa eh. Ubing dapay, papa. Nalpasan titulagan mi, kadag itinaganak ni Felina. Ngayon tun makalpas da iti panagadal da, agkalaysadan. Papa, Siyak ti masurot, nena. Gaputa pagsayaatan ni Jerome, ti pampanunutag. depende da ita ka ni Jerome, papa. Nasaya at ti pamilya da Felina. Awan ti pakasarsaritaan da amadi. Baknang dapay. Iso nga awan dakes na, no agkatuluyan da Felina kan Jerome. Umadalin ti graduation mi iti high school apo. Kamaudyanan na. Agturpusak matlangan iti sekundarya. Wala pa ok, nasayaan no kasta. Ket agin rolak tumatlaang iti kolehyo dito'y lugar tayo. Wan aapok, ikagumaam ti agadal. Wan apong. Imbagak mitten kadag iti anak ko at tulungan da ka iti pinansyal. Katuen ko nada. Kas panang subadda iti panangkadkaduam kanyak dito'y balay. Apong. At danto kanugundaway nga agbakasyon da ditoy. Rumbang laang nga agbakasyon da apong. Iti kasta, makadan na yung matdag iti anak yo. Baknang tinakiasawaan da. Ket saan da akayat ti agsayang iti oras. Pasiga trabaho ti adda iti panunot da. Tapno saan amaksayan ti kinabaknang da. Isuaday ta, awan panawon da nga agbakasyon. Hangam sapay kuma, tatong palin da ti nasauda, nga iti mabeet ket sumarong karda ditoy. Sapay ko maapong. Rumbang laang akasta ti aramidan da. Nagbiiti aldaw, Jerome, apok. Nakalpas ka ni ti kurso. Kat mabalinan, asikati mangi-manage iti negosyo tayo. Wan lolo. Ken kang runaan na. Agkalaysa kayon ka ni Felina. Jakpay kayat kagkalay sa ita lolo. Kayat ko pa nga adalan anay bag ti may papaniti negosyo. Hanggang kano nga kalaysa kayo ka ni Felina? Kanayon nakarangrangan ni Felina nga kalaysa kayon. Basta jak kayat kagkalay sa ita lolo. Apok, kayat ko, asak ba'y apo mo sayak? Kat makita ti panagkalaysayo ka ni Felina. Atidog pa ti biyagyo lolo.
Basta kalaysa kayon. Dayta tinasket. No agkalaysa kami ka ni Felina. Amang ano sa anak ang makakonsentrate iti negosyo tayo. Ngamin, amoy yung mati ugali ni Felina. Ti kayat na kat iso ti matungpal. Ti kayat na isulat tam ti masursurot. Anya? Iso alipatan nyo pa ti may papani ti kalaysa, lolo. Takayat ko pa'y nga ipamaysa ti negosyo tayo. O sige, sikati makamo. Ngam sakbay amataya. Kayat ko ang makita, ti panagkalay sayo. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat. Si kakadi ti kabarbaro a designer di ti kumpanya. When, sir? Nakita ko dagiti design mo agawn kat nagpipintas da. Pagyamanak, sir. Sige, ituloy mo ti trabaho. Sige, sir. Agyamanak, tamagustuhan niyo ti design ko. Hoy, babae. Si kakano ti kalaingan nga disenyo iti bado di ti kumpanya? Ha? Ma'am? Ano ti may pay ko? Kita at man, no talaga nalaing ka? Kayat ko asika ti mga ramid iti disenyo para iti wedding gown ko. Ma'am? Di nakadamam mo? Siyak ni Sheila, ti fiancé ni Jerome. Jerome? Ni Jerome, ti akin kukwa iti daytoy a kumpanya. Ha? Sige, agtrabaho ka. Diyak kayat aday talagtugtugaw ti aramidam. Tapno ada serbi ti panang susweldo ti kumpanya kan ka. Ditakan. Napanan? Jerome? Juan, malagip ko ni Jerome. Kasla... Isong agpaiso ni Jerome. Ngam, apay adinak malasin. No kasta... Kumpanyada daytoy nastraga. Awanan sila. Naungawan ti negosyo. Inungaw ni papam. Agasam. At dagayam sa bali a babae iti biyag na. Kat iso tinangar-aramatan na iti kwarta. Aging nga inot anarpoog ti groserya. Kasanuta itan, mama. Awahan na. Daytoy labalay tinamnamata. Kanti daga. Ila ko yon, mama. Kasta ti pampanunutak. No saan nyo nga ila ko? Pangalaan tayo nga ron, iti gatang tayo, iti kanan tayo. No apay nga minadi mo intuloy ti panagadal mo. Diada ko man natalgad at trabahom ita. Alakit din. Awanan ti adupay sa umama. Ila ko yung ti daga. Puwera day ti balay. Gaputawan pag naadan tayo, no ila ko yun. Sige. Mangkita ak iti buyer. Amukon, mama. Ni Jerome. Juan, umasadagtakan ko na. Taiso ti manggatan. Ila ko ta ti daga iti nangina. O sige. Ngam, kasano ang makasarita ta? Mapantay niya balay da. Kat kasarita ta ni Jerome. Anya, ila ko yu ti dagayo. Uwan ko ma. Mabalin ka di ada kayon ti manggatan. Auntie Nena, ni Jerome tinalagip ko amang gatang iti dagami. Iso nga imay kami. Kasta ka di. Maya ti lokasyon ti daga. Mabalin nyo apatakderan iti dakkel a balay. Sige, ngam kasaritak pa'y ni Jerome. Iso ti mangeteng, no gatangan mi ti daga, wano saan. Kastagayam, mama. Ilako da di daga da siyela. Wan, anak. Ngam panag ko na kat nasaysaya at no si katimanggatang. Ngam ti gatangan ti sabali. Taiti ka nito nga agkita kayo ka ni Katrina. Kat mabalin na asubyan kan ka. Wan, mama. Nasaya at dayta anak ko nayo. Kat kasano anak? Gatangan ta ti daga. Wan, mama. Malagip ko ba iho? Manun atawan tinapalabas. Ngam di kay pa'y nagkit-kita ka ni Katrina. Wan nga rod, mama. Sapay ko matagsabat pa iti dalan mi.
aramidak iti disenyo ti trahe di bodak ijay kabarbaro a designer ti kumpanya. Kita man no talaga analaing? Trahe di bodam? Wen, kayat ko ang nakasaganan ti amin ang maaramat para iti kalay sata. Anya? Mayat ka man kan saan. Talaga nga agkalay satan, Jerome. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, kan iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakalpas ni Katrina iti panagadal na komersyo. Nakastrak iti trabaho iti kumpanya da Jerome, kas may sa designer iti badbado. Nagpaaramid matkankwana ni Pilina, iti design ti aramatan na trahe di boda, intun kaaldawan ti kalaysada. Itagagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Gasal, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya? Trahe di boda? Wen, kayat ko ang nakasaganan ti amin ang maaramat para iti kalay sata. Anya? Mayat ka man wen no saan. Talagang agkalay satan, Jerome. Jak pa'y kinanunungan dahi ta ang banag. Awan pa'y dahi iti panunot ko. Agpapanpay? Kat no napintas ti design ti trahe ti bodak nga aramidan dahi dyan a designer. Ipadait ko na dagos. Ngam no sana napintas? Paikat ko langan dahi dyan babae. Tawan matgayam serbina. Sayang lang ti may susuweldo kan kwa na. Awan karbengam amang paikat iti uray asino nga empleyado iti kumpanya. Agbalinak to nga asawam, Jerome. Ngarwad, adda karbengak ang makibiyang iti kumpanyayo. Oh, kasano, nena? Gatangan nyo ti daga, nga ilaklako mi? Di kaghanat, Gloria. Naskan amapan pa'y kitaan ni Jerome tinasao adaga. Kaano ngamin ang mapan nakitaan? Ngam no diyo masango, di ilako min iti sabali. Saan? Da kami ti manggatang. Apay, rush ka di at talaga. Wan kasapulan mi ti kwarta. Gaputan na bankrupt ti negosyong Kat pangusaran nyo, iti paglakon nyo, iti daga. Siyempre, para iti pagbiag mi nga agina. Alangan nga agbisin kami. Saan nyo ka di apag negosyo? Makitan tulat ta. Basta ilako mi ti daga, tapno saan kami nga agbisin. Ala, di kagdana, Gloria. Umay kaminto, kat kitaan mi ti ilaklakom adaga. Tatalaga agatangan mi. Kumusta ti kumpanya, anak? Awan parikot, mama. Saan ka kadi ama kumiko? Mapanta ko makitaan ti ilaklako ni Gloria adaga. Sige, mama. Noadda ko man ni Katrina, di na itulok nga ilakod na nana Gloria ti daga. Ayan nga taitan ni Katrina. Agparparik na kanyak nga agkita kaming tumutlaang, mama. Manun atawan tinapalabas. Nalabit, nakagraduar ko maitan. No nagtuloy iti panagadal na. Wan nga rod, mama. Kaasimot dayjay agayem mo. Jak malipatan ti kinasayaat na. Naamo ti ropa na. Agsubli-subli iti lagip ko ti ropa na. Numakitam itatabalasangan. Mairupaam nga ta. Jak lang mo, mama. Ay, sa bagay, no kadag ito'y apanawan. Ti ubing anapintas. Ad-adan apumintas da ito'y. Kat balasangan.
No amuna ti manguros iti bagina. Taag make up pa iti daduma. Mama, Ala, kita no anya nga aldaw ti bakantem anak. Tadataadwa ti mapanmangkita iti daga. Oh, apok. Hada ka, met. Wan, Lolo. Kayat kayo aparamanan iti merienda. Impalutok iti babaunin mi iti balay. Sika talaga. Lumukmagak. Nukasta ti araramidam. Wana? O sige, Lolo. Kanan yun dahil merienda. Agyaman na, kapok. Talaga maikari ka. Ngagbalin nga asawa ni Jerome nga apok. Lolo? Kaano ka di ngagkalay sa kami ka ni Jerome? Nabayagan na gururayak. Nakalpas kami matan iti panagadal mi. Ngam apay asaan kami pay laang ngagkalay sa. Hindi ka agdanag. Kasaritak to ni Jerome. Lakay kayon, Lolo. Sige kayo. Amangan no di yun tumakita ti agbalin nga anak mi ka ni Jerome. No mabayag pa'y ti panagkalay sa mi. Anya nga minaya ti araramidan ni Jerome. Tadi na kanikalay sa. Ibagayo kan kwa na, Lolo. Kinapudno na. Nagpaarami dak iti design ti trahe di bodak. Kat no magustuak, ipadait kon adagos. Nasaya at nukasta, apok. Iso akasarita yun ni Jerome. Tagkalay sa kamin, Lolo. Anya ka di ti araramidam, Jerome. Kaano nga ikalay sa ni Felina? Pubingak pa'y lolo. Jak pa'y kayat ti mga sawa. Kan awan pa dahil ti panunot ko. Nakaitoon ti panunot ko iti kumpanya tayo. Ket, kaano nga ron nga ikalay sa ni Felina? Kaya't ko makita ti panagsimpam. Sakbay amataya. Unay kayon lolo. Sipod pa'y kastante ibagbagayo. Urayam ka diya, lumakay ka. Sakbay ang mga asawa ka. Di kayag da naglolo. No makitak ti babae nga ay ayatek. Ikalay sa kadagos. Aday ayatem asabali. Wan lolo. Iso ti urayag. Ni Felina ti kayat kung ikalay sam. Kat di ka agsukir kanya. Anya ti makunayo iti daytoy adaga, Antinena, Jerome. Wan, napintas. Magustuak. Ura siyak, magustuak. Kat kaano nga ro dagatangan niyo? Sige. Pagsasaritaan tayo na abanag. Nangina, amo mi akabailan nyo. Kan may isa, saan kayo magbabawi amang gatang? Tapatad daytoy adaga. Wan, awan ti makunaak. Gatangan mi. Kat saan kami itong agbabawi amang gatang? Ada akon, Apong. Apong, ada akon. Sana sumangsungbat ni Apong. Amangan na day ti silad na. Tinasayaat, inakon agpalas. Tailutok ti ginatang ko asidaan na paborito na. Mangantan anak, imunan ni lolom itay, ta mabisin ka no. Wen mama. Magustuhan ka diti si Daan? Wen ma. Amoy mata sa anak anapili iti si Daan. Alangaro din, mangantan anak. Tapno makainana kamutten. Mama. Naibagayo ka din ka ni lolo nga dagatangan tayo adaga? Ay, saan anak? Abubot ni lolong. Kontra iti anyaman a desisyon ko. Sa bagay. Iso nga uray jak ipakaadakan kwa na. Sana bali, tas saan mo't adakas ti aramidan ta. Apay nga eh.
Saan matakin na ni Apong dagito insagana kapangagsapaan na? Dahito'y nakalasin akanan na iti aldaw. Pulos asan anak sayan. Apay nga ta. Rumbang ibos na dagito'y linutok para ken kuana. Tas igud mat ama ibos na amin nga ibati akanan na. Inak man kitaan iti silad na. Amangan kit din no at damat rik-rik naan na adi naman laing pagbaga kanya. Ha? Nakaidda iti kama mat maturong. Asitgak man laang tariingak. Apong? Apong? Ne, apa yan? Apong? Kasla... Saanan nga umang angas? Apong! Apong! Hello, Manang Sara. Agyaman nagtasinong batam ti awag ko. Hello, Katrina. Aping agsangsangit ka. Ni Apong, itay ringag tamangan kami kuma. Nalamisan na bangkay. Diyan ka mo ti aramidag manang. Adakla dito yamay na. Diyan ka mo ti aramidag. Awanan. Wan manang. Anya ti aramidag. Ala, agpatulong ka pailaan ka dagiti kaarupa tayo dita. Tawag ang tikabsat ko. Kat ipakaamok nga awanan ni tatan. Wan manang Sara. Umay kayo kumadagos. Wan, sige. Umay kami. Agyaman manang. Kasta pa'y nga rod. Bye. Apay matanapong. Apay adi ka man lang nagpakada kanya. Apong. Apong. Hala, huston balasan ko. Sumardeng kan gagsangi. Nana, agyaman nakitipan ng tulong yung kanyak amang asikaso iti bangkay ni Apong. Awan anyaman na balasang ko. Awanan ni Apong. Nananon ko lata na nalamisa na bangkay. Awan ka ditrik-rik naan na. Awan mat nana. Ay, anyang ngay. Kasta mo tinapasamak itinay di asawak. Sa bali, ti pagturturugan na. Tadi na kayat itisilid may tanabara ka no. Kalpasan, anakaluto ak iti parbangon. Napanakon ijay uma, taagkali ak iti kamutay. Pangnandawon, idi sumangkutak. Kat nakitak asaan anaan ano ti linuto. As dawat, no apay asaan anangan. Kanjak na ure asimurot ijay uma. Tagaay ama maysan abang kay. Nana. Ngambala, andyan na road. Dita siguro ang tinagpatinggaan ti biyag ka. Nana. Nagsakit para kanyak ti pupusay ni Apong. Ngamin. Iso tinang tulong kanyak. Tapno may kanak itinamnama iti daytoy ang biyag. Awan, balasang ko. Amok day ta. Daktal tinay tulong na iti biyag ko, Nana. Iso na sakit kanyak ti pupusay na. Tatang, pagkawanan da kami kumay ti kapsat ko. No italamanan anak ko may kami. Pagkawanan da kami, tatang. Manang. May sa atawan tinapalabas. Sipod na odi asim marungkar kami dito eh. Tatang, pagkawanan da kami kumay. Amo ni Apong ama kumikom kayo launay, Manang Sara.
Pakawanan da kami kumay ti kapsat ko. Itata na itabo ng tibangkay ni Tatang. Kaya't ko adito'y kalatabalay nga agnaad, Katrina. Saan ka kumaapo mampanaw dito'y? Manang, Kaslasikan ti burida ka akabsat mi. Taimbilang da ka nakabsat mi. wan manang, amok da ita. Gaputa timulong kayo iti panaghadal ko. Aging gaan nakalpasak. Pagyamanan mi. Gaputa nagtalag ka kini Tatang. Kat nakipagnaad ka kankwana. Kat sikat ti mga asikaso kankwana. Nasingpat ni Apong. Awan makunakkan kwa na. Agyaman kami unay kan ka, Katrina. Ti awanan bain a designer? Nakalibgayam. Apay ka di amasoron kay ti kabarbaro a designer. Gaputa agin lalaing. Di na siguro ang mutag design iti trahe di boda. Isok ang naglive. Iparamid ko langan iti sabali. Nakalib. Gapot ang pimusay kanon ni Apong na. Nagado arason. Ala, agawid ka ngaminan. Anya ngamin tararamidam diti opisina. Kaya't kaabantayan. Awan ga po na tapno bantayan na. Sige, agawid ka tapno di ka mangsinga. Hello, Jerome? O Sheila, anya ti masapol mo taimay ka diti opisina. Kaya't ko lang maamuan. No kaano abayadan nyo, tidagagatangan nyo kada kami. Apay nga apurado kayo. Ang sanan aday ta ti pagsaritaan ta. Imaya ta, kaya't ko ti makisarsarita kan ka. Mabalin ka di arumwarta? Ha? Inta lamang restaurant. Siya kung ti makamo iti gastos. Saanan? Gayam naksan ka di? Wano? Saan ka di amaikari akas gayam para kan ka? Ala, Romarta, kangay lunch break matan. Nasaya at no kasta. Ni Sheila, ada kaduha na lalaki. Kasla... Di kaduha na. Kasla ada nakakit-kitaak. At danat nagtilalaki apan nyo. Inakpidutan. Takamakamag ida. Kat isublik. Panyo at talaga to'y natin nagtilalaki. Ada nakaburda. Kaslanakan ko. Katrina, tinakaburda. Miss, kupak tapan yung egam mo. Jerome? Ha? Aging kahit iduldulin mo gayam da iti panyok. Ha? Malagip ko. Aday to'y panyok ti inted ko idi. A pinagpunas mo iti takyag mo anadaraan ijay kabatuan. Katrina. Anya pa'y ti sumaruno ang mapasamag. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Patlay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimusay tilakay nga imbilang ni Katrina nga apong. Nga iso ti nakatulong kenkwana, tapno ad-adda at tumipker. Nga oray anyapay ti mapasaran na apan nubo iti biyag.
Simbang patmad dagiti anak ti lakay. Tapno makita dati bangkay ti amada. Kalpasan nga rod ti tabon. Simrakan ni Katrina iti trabaho na. Mapan kumag-lunch da itoy. Idi nakita na ni Sheila nga adda kadwa na alalaki. Adda na't nagtilalaki apanyo. Kat pinidot na tapno isubli na kuma. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Gasa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagan ko tinakaborda. Katrina. Miss, kukwaktapan yung igam mo. Jerome, Ha? aging gaita. Iduldulin mo gayam daytoy panyok. Ha? Malagip ko. Adaytoy panyok ti inted ko idi. A pinagpunas mo iti takyag mo anadaraan ijay kabatuan. Katrina? Jerome, wen, sika nga agpaiso. Katrina? Si kakading agpaiso? Siya, Jerome. Ti awanan ba in alalaki? Asino di kadwa na babaeng at idug ti buok na? Diyak mailasin ta nakatalikod. Ha! Asino nga taday di babae? Ta iso tinikan na iti importansya. Idin to ta siya ka nangawis kan kuana kat nalipatan nan. Ha! Amwak man no asino day di babae? Saan mo't ngarot ani Felina? Jak ni namnama at ti kabarbaro a designer ti kumpanya kat sika. Talaga adi ka nailasin. Nagdakkel ti nagbaliwam. Jerome, Sa balit ti aday ti panunot ka arupam. Tarupam idi ubing kapay. kasta akmat. Di ka nailasin ni Joe opisina. Nang runa pa ita, na minsan kala idi anak kita ija kumpanya. Jak ni namnama, ada kayo gayam ti akin kukwa itinastrikak a kumpanya. Ad-adda na pimintas ka ita, Katrina. Ad-adamot atim maar ka. Iswadi ka nailasin idi. Ti Jerome nga amamok kat nakutong kan inosente ti rupa na. Kasta ti rupa kidi? Wan, ngamitan, nakataktak ng kakitaan. Talaga may sakan a boss. Mabainak pa idi ang makisarita ken ka. Agyaman at nagkitatan. Nabayag ngayon oray ko na iti agundaway. Jerome, Agsubli-subli ak iti kabatuan. Bareng makita ka iti. Ngam pulos adi ka nakita. nagsubli-subli ka ijay kabatuan? Kasta nga rod. Oray siya, Jerome. Ngam, apay asan man la nagsabat ti dalanta. Nupay kasta, agyaman ak ta nakita kan. Tisapsapulag agayim ko. O ala. Kanentan dagiti in order ta. Tamapan ta iti kabatuan. Kailiw kon tipon o ijay asika ti kaduak. Adda ka dito'y paraangan ti pasdak da Jerome, Sheila? Wan, katsika, apay na dakamot dito eh. Apay kasta ti damagam kanyak. Idinto ta asawak na Jerome. Ha? Asawa? Kano pa'y? Sipod teenager tayo, ibagbagamon nga asawam ni Jerome. Ngam aging ga itabalasang tan, saan kayo pa'y mo't nagkalays ha? Apay, amangan mo't no di nakakayat. Amangan no siyak ti kayat na. Sika? Sika? Amamirmiraot? Sige, para makita, Felina. Ala, pumanaw kan dito'y sangot ti pasdak ti asawak. Tano saan? Paulod ka kadagiti security guard.
Kunam no asino kalaunay. No nadagkat kay ti pamilya ni Jerome, kasta akmat. Close kami kan ni Auntie Nena. Auntie ko nakkankwana, gaputa sipod pay, agpagaya man ti pamilyana, kan ti pamilyami.